Kje si ti bil, majki, cel dan? A? Našli smo ga. Pa koliko je vesel na juji. Ja, vesel je, ja, ker je lačen. Tudi tako na juji. Sedi, sjedi. Pa, a nisi ti pes, pa tle je pizda za vohaj. Lej. Bravo, majki. Si ti dobil malo samozavesti. Ja, po moje res. Z nama je dobil samozavest. Je, se odpravi, dobijo samozavest. Na. Alfi bom tudi dala. Na, Alfa. Ni pojedel, ne metat. Kako ni pojedel? Majki, evo. A mu dam lepo v usta? A dam Alfi lepo v usta? Dej. Čekaj, majki. Kako se, a se boji sam? Ja, boji se, ker sva ga kregala. Mi sva spremenila sve. Kako je? Vidi, majki. Neki noče, ne paše mu. Ne paše ti kost. Slobodno jedi. Neki mu ne paše, sploh kost, le. Ja, ja mu dam visoko, kaj je. Še cel termometar smo. Ma dej ti, majki, kdo bo s tem? Ja, vse nisem imel smil tako. Še zmeri kost. Kaj ne s tem vrtim. A boš to jedel? Ja, tam imaš kost, majki, ne? Ej, ful zanimivo obnašanje, ej. Spremenil se je. Ko majki ni upal ob njem jest, zdaj pa... Mislim, da to sva v redu naredila. Čeprav... Zdaj ga gleda neki grdo. Ja, mislim, da si je zapomnil, veš? Ja, ve, da sva mi dva šef od njega, ne. Ja, to je res. Lomi, lomi. Zvezdica. Kar je meska. Črni se pa boji, Ja, ful. gre stran in sploh. Ja, ja. Dej. Zanimivo. Bom jaz dal. Kaj se to moš? Pa se malo več da. Sve še cel kos. Čakaj, čakaj ti. Ne, majki. Ne me ugrizen. Na, pojej to vse. Zdaj on njemu krade hrano. Dođi, dođi, dođi. Uzmi. Izvini što sam se derao, ajde. Izvini. Nisam mislio, ali si bio si malo nesraman. Evo ti. Evo. Mogoče nima zob dobrih. Ampak je jedel za njim. Lej, ne more on, pri njemu ne hrusta nič. Pač res ima slabe zobke. Hoče ići to, majstore? Ja, A? Ko se nič ne... Evo ga. Bravo. Moš ti malo kod zobara morati, ha? Izgleda da su tvoji zubi malo ostali. Malo plombice. v redu je, lepo si. Ful je lep. Pa zdaj se imaš Lepe oči. Spremenil se je. Majki je zdaj kralj rak. Lej, Kar še jej, v redu je. Lahko ješ. šta, ne voliš kremenadle? Njemu su une palčke bile všeč, ker ne rab z usti toliko. On ima neki težave z Imam še zubmi. 3 palčke, bom njemu dala palčke. Ker majki ima ful rad pusti v bistvu. Glej, kako z roko drži in vleče meso.
Z roko. Ja, bom prošparala za njega te palčke, ki so še tri, pa majki pa itak lega, bom pa na postek čisto. Si nora? Ti imaš mlade zobe. Ta ima težave, le to. Ker ne morejo čist pogrizt. Vse počasi. Slabi zubi, a? Stari zubi. Joj, Kje si ti, majki? Jedi, jedi. Jedi on je se. zdaj že navaj na kamero, Sam je res. isto kot mi dva. In drugače se obnašajo, kaj kamera. Ej, ampak je najlepši feeling to, ker sva stopila iz avta. Kaj pretekal. Šuc, takoj, res. Ja, To ve. je res lep feeling. Ha, kada naj ima rad. Jedi, jedi, majki. A mu še dam meska? Pa dajmo, kaj. Ker je še ful hrane, pa. Jedu je, kar jej. Ne vem, smir se mi, saj mogoče res ve, da je naredil napako. A ti veš, da si naredil Ne napako? vpraša se več isto, tako da... I like you. Ti dam na manjše koščke v šlo. Majki, Boš jo, kje? tam je. Še en kos je najdel. A, še ono. A to si že pojedel? Ti to si pojedel. Bravo, Olžika. Res se bojiš. Ful se bojiš. Jaz sem imel te lepih izkušenj s človekom, a? Starejši je, se pozna. No, on je marsikaj preživel. In skos na desno je. Ja. No ja, ja. A boš ti tudi? Pridi. On je sveža stran, ki sem mu vrgla hrano. Evo. Evo. Evo, tale košček je še, pa ni več prometka, veš? A ti še malo za jutak kosti? Koliko pa je še tega? Ja, kot še je, malo bi še zveter pustil. No, Da malo še dam, da malo pustim. malo še dej. Ampak mislim, da je alfa dosti dobo zdaj. Da je podobo cel grmena. A ne, alfika. Lep si. Niti to ne več pojedu, tako da... A vidiš, kaj je, pol tako ni več dosaden. Pol gre. Kje pa hvaležnost? Da ne bi. Ne, saj ve, da ne. Zdaj pa je res. Sjedi. Sjedi, Alfa. Sjedi. Tako, vidiš kako si ti dober isto. Dober dječak. A? Si dober? Super si. Super si. Ti si to bi jaz panna svoja, vidiš, pa imam vsak svoj mir. Sad smo svi prijatelji. Ole, kaj je kavar odrino A to? to ni, a? Druge stvari rajš. A se igra? Mogoče malo res, ne. Škaj ponovati renčijo psi, ki prideš bliska jejo. Te vdomačeni psi. Ampak te pa Ja, so te ne bojo, ker mu daš za jest. On je pa že toliko navajen, da Jesi dober? A? Jesi dober? ful je lep. Tako zdaj, ki je še malo moker. Vidimo, da vidimo kako. Ne. Au, prepa si se, dobro, izvini. Izvini, dođi, dođi. Dođi, dođi. Kakav je život bio tvoj, a? Ja, da bi slišal njihove zgodbe. Res se bojiš, ja? Jaz ti lahko še dam, ampak imaš tam še košček, veš? Dođi. Dođi. Ne, majke, Pro? to obrne. Aha. No ti si sve bi pojeo.
Sve pojesti. Ne, prvo A good boy, a good boy. You are a good boy. Good boy. Daj mu še malo, on je velik. A njemu? Ja. Dala sam mu palet. A ja, neću več to jesti. To je njegovo. Boš še? Boš mu pšanc ne všeč. A ti si... Viš pšanc? Boš ti dobo palce. Prob. A ti boš še? A ti boš še, ljubek moj? Še. Vse polетел. Ta pes je glumac. On skozi v kameru pogleda, A, tudi kaj res? je. Zanaju pes. Pravi glumac. Slišal. Ne voliš kamere, ja? Ne znamo, mi ti dajemo, a ti nećeš. I onda ne znamo šta. Je to zagodero? Da ga ne bomo razvadili, Ja. bo šupak postal. Ja, saj res to. Šel je na uno, kaj je ostalo. Saj ko boš ko? Ta se je najedel. Joj, tako lojskan. A kao dej me po glavi me dej. Tako admir naredi, veš? Jaz bi te božala, te lahko božam, ne, ne. Ki se ustraši vsakič, kad roko potegne, proti njemu daš. Me ga liže, moj ljubček me liže. Ja, dobro, ne? Dobar pšanček, še to rakica? Kaj? Šta je bilo? A tebi tudi boža? Boža? Me nam grizno, ne vem. Ne vem. Boža, kozi. Se mi zdi, kada bi rad. Ja. Kako boža? Boža, kozi. Če boš hotel priti zraven, te bomo božali. Vse vem, da si imel slabe izkušnje, ampak mi da sva drugačna. Pridi. Ni ga tega, no. Tole se je predal se je. Čist. Ampak je pa rad z nama, tudi Alfa, tako. Ali ga tega uživača, no. Majstere, mi sutra idemo. Ja. Uživaj. A greš z nama? A bi šel z nama? Če te bom pogrešala, te pridem iskat. Zdaj greva tako na morje naprej. Ne bi smel biti z nama, z bolhicama, ne? Najbrž v avtu. Ne bi advertovalo. Ne bi. Dobar. Te prijem iskat enkrat tako. Moje kosti. Tudi ta. Kje pa je on mali pas? Ja, lahko jim daš pa Dunajca še svojega. Unmu. Če ne je, saj si mu dala, pa sploh ne je. A bo žal nje. Kaj imamo še? Eto. Kaj pomeni to, kad si da na taco na Igral glav? bi se, ali pa božaj, tako. Boš še? Ni lačen, le to. On bi se crklo zdaj.
Uležem. Če mi gre v usta hrana, jom pa ja pojedu, povej. To ni Alfika moja. Si ti moj Alfi? Si moj Alfi? Alfija pa zavetišče, da se malo navadi na ljudi, Ja. najprej, ker se ful boji, pa da bi se navadil, pa pol. Ta je še mlad, ja. Ja. Temu ni nič jasno, neki ljudje ga tle že par dni božajo, hranijo. Meni je pa všeč, da ima take prve izkušnje. Nisem prve. To, ko mišice čutiš v glavi, kad takole. Tako je. Ja. Malo jajca polizati. Ta dan je bil dober dan. Lep dan, zelo lep dan. Kljub obilnemu deževju je bil kar tak chill. Tak chill, ampak dober. Poln ljubezni, tako bi rekla. Nahranila sva se, nahranila sva pse. Tle je naš pes. Včasih gre spat, vidim, no? Nadaljujeva jutr, naprej. Plitvička jezera, morje, do Kopra. Ja, no, jutri tam nek Novi Ja. Grad, Crikvenica bomo videli. Ne Novi Grad, nekaj drugega. Novi Vinodolski. Novi Grad je tam. Smo peško bili. Ja, se veselim. Ampak še prej gre Adner k frizerju. To bom še videl, če A sem ja, ga če dal. se te boja. Ampak, ja, mogoče bi res lašal, malo za foro. Ja. Nekaj se ti bolj na svetli strani, da se spremeni. Požgala se, moraš se premikati, ker je senzor. Tu je malo dogija. Dogi. Majki? Tija! Dogi. Dogi. Ti pa reč majki? Majki. He knows. Ona ti je dala ime. Kjera poza tako? Če bi jaz tako spal, rabim operacijo vratu. Vsega. Križa, vratu. Namesto umivanja zob zjutraj operacija. Moraš skozi to nogo migati, da se ne ugaša ti luč, ker pol ti Moram svet- migati. Ja, Moram biti pol ti očna. svetloba ti se ugasne. Tako mama, pes, Bog, avti, midva.